Sete. Anto importante ta tambe ku mi ta yu di un politiko, esei no ke mende ku ami no mag di traha mas, ami no mag di tin mi karera. Ta kosnan ku mi a traha mi traha anteriormente ku diferente politiko sin problema. Na Bo ta keda Kòrsou, para. Puerto Rico, Sint Maarten, sin problema. Bo ta keda para ku señor minister mester rektifiká? Bon, tin kosnan ku el a bisa ku no ta korekto, tin kosnan el a purba rektifiká. Pero ketu bai e ta keda hinka bo den kosnan ku ta fag, ku ta no ta korekto. Dus, ya, mi por bisa nos ta wak e korte ta E loke disidí. el a rektifiká mas, laga nos bisa mas o ménos, pasobra esta bisa el a para bisa ku en bèrdat loke el a deklará ta tende el a tende, el a ya tende di su di un dosié ku ámtenar a dun'é, pero despues el a bin ku algu aserka. Einan bo ta bisa ku el a faya tòg? Bon, mi ta bisa ku e ròl ku e persona tin den komunidat, e akseso ku e tin na informashon, e akseso ku e tin pa eksigí e kos korekto, mi sa ku e por para ku esei ta e motibu pa kuminsá. Manera e mes ta bisa tambe por ta, òf no manera e ta bisa, manera e bo ta mira riba su Facebook ku e ta kue un show kuné. Pues esei no ta e. E manera pa hasi kosnan. El a mancha bo nomber? Bon, sí, paso uiteindelijk como mi ta un project manager, mi ta traha pa diferente compania, den ministerionan mes cu diferente hende, por ta bo ta bisa tin hende mas haltu den e nivo por comprende cu e ta un show politico cu no tin di haber cu mi, pero e persona riba e werkvloer cu mi ta traha cune, un ta tur por saca e diferencia entre Facebook live cu e realidad. Tin ora e kos di tambe ta touch e hende su salú mental. Me nan ta bai kere loke ba propagandá riba Facebook, anto ora e topa e persona e ta aktua manera te si ta bèrdat. Kaminda si no ta. Men e ta stroba ami tòg un parti ku ora bo bai traha ku personanan por ta bo ta yama chuba hasi èkstra mas pa nan kere ku mi ta un persona íntegro. Anto esei mi ta haña ta gouwèg no por. Henry, bo ta spera ku dia bintikuater tur kos lo sali na bo fabor? Oh, mi por bisa. Spera bo ta spera semper. Speransa bo tin ku pèrdè, pero ya, ta di wak ki wes ta disidí. Ok, danki. Sí, esei ta señora Vanessa Gijsbertha. Manera e mes a bisa, esei tambe el a trese dilanti den sala di korte awe, ku e deklarashonnan ta perhudik'é pasobra e tin yen proyekto tantu aki na Kòrsou komo tambe na Sint Maarten i kon e ta bai defendé su mes Ora e neney wak nan ta pensa ku hepa kon serio esaki ta. E no por yuda ku e ta yu di un politiko i ta den e kuadro ei tambe Minister Silvania i su abogado a trese henter e kaso bisa ku ya bo por mir'é ku e ta forma parti di politiko pasobra e ta yu di minister i e ta kabinetschef dus e ta inkorporá den henter e parti politika. Algu tambe ku a hala atenshon ta na momentu ku wes señora Lasten a puntra minister, a papia basta rato ku minister, bo bisa asa manera un interogashon ku minister si e ta haña ku su deklarashonnan, su forma ku kon e ta ekspresá papia riba media sosial ku ta algu shik, si e ta haña e forma. Si ta algu chic. Señora Wes a bisa cu e no ta e no ta contra di media social, e ta un cos best leuk, es un cos agradabel, pero si e forma, e manera cu señor Silvania ta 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 expresa su mes of skibi cierto texto si esey ta corecto. Señor Silvania a defende su mes indicando cu riba media social ta e manera cu e ta alcansa su publico, e ta alcansa hende y tambe ta skibi di un manera hopi pa bisa cla, un manera cla cu esnan cu ta siguié nan por sigui su mensahe ku e ke trese dilanti. El a bisa nos ta biba den un mundu moderno i e ke ta un minister moderno i ta p'esei e ta ekspresá, skibi sierto kosnan via di su media sosial. Te na final ora ku abogadonan i tantu Minister Silvania i señora Vanessa a haña chèns, Pa nan a papia na final di e kaso, anto a surgi di parti di e abogado di señora Vanessa Gijsbertha ku kisas partidonan por bini na un teksto konhunto pa saka padilanti, anto asina wanta ku e kaso, dus asina e kaso ta kaba. Partidonan a bai reuní. Apart, despues nan a bini huntu, minister a bini ku un teksto, pero esaki no a keda aseptá dor di señora Vanessa Gijsbertha, pasobra e ta haña ku ketu bai minister ta sigui insinuá i sigui akus'é. Anto esei minister a bisa wes ku ya e no ta mira otro i e ke un uitspraak. Anto esei a pone ku awor aki señora señora Wis Lasten a disidí ku dia 24 di febrüari lo tin sentensia den e kaso aki. Pues un kaso un huisio sumario bastante largu ku for di Chesunor a kuminsá i te awor aki bo por bisa 2 or algu pasá di 2 or el a terminá. Ami ta Lisandra Trinidad di Korant Extra, raportá pa bosnan for di kas di korte akinan.